Isti bulong na kiti makauma ti kastoy nga kasasaaday. Isti bulong na kiti amin mailatan basol ko mailatan urayawan ter aramiday. Ay na siya lata nga kinanayo na itik kamalay ditoy nga balay. Si kalata ti kuskusto nga kinanayo na ay na makauma ti kasta nga is-style mo amin mailatan basol ko amin mailatan siya ti kamalay. Nauma akong iti kastoy nga kasasaad ko makauma nga taltalagan iso nga madikaw agsinatan po piti ko na madayak nga makasapol ti nasiksik na pinpintas dita makauma ti kastoyan Nyaman ti baga-bagamitan, nga sinasinan. ay na apo bakit makauma data ugali maun hang ko madairanain hang ko nga maanusanain so nga agsinatan Relax, gusto ka didaytan, sorin. agsuri ka damdama ay na apaw apain na manay makauma ti kastan bakit iso nga agsinata nga taltalagan pwede ko nam hana nga makasapol ti napinpinta ngam sika ang pwede ko nam hana nga makasapol iti nasiksiksi yung sika kinampi ko nam hana makasapol ti ubeng ngam sika Sorry nga rodan ko na. Ay! Sorry. agsinatan bakit agsinatan ang ko nga kaya nang kumadairan data ugali mo ang agsinatan Talaga nga mo nga akseptaran ti sorek. talagang hahanin bakit tanauma kaon nanay adupay ti mas ubeng mas siksikin mas napinpintas lumsikan di nga masapulak Sigurado ka. Hanggang agbabawi. kan nga talaga Sigurado ka, agsinata. when final datoy nga desisyon kun bakit Agore kagarutin, naka-impake dagiti gamgamit mo. ay kasayaatan bakit day nga napanunot mo hanggang yung bakit nagitigam gamit ko tag sinata nga taltalagan talawa kon talaga nga isinahan Pusla ka lasig sigurado apay. Apay ti kunam at dapat ti mangayat kanyam. Dagitangit itsura at dapat ti mangayat kanyam. Ultimo siguro bakit hana ka nga kayatan. Dahil nga kinabarbartet mo. Dahil nga kinasadsadot mo. At dati mangayat kanyam. Ay, na, mga karit-karitan ta talaga nga nauma akon kanyam. Support! bakit di ka lang majujuk mo joke ko lang na jay bakit kung kunalain Awan ti joke. apo bakit ang nagkano pumano bakit ang nagkadisinaan bakit Awan ti joke. only ajay bakit Awan ti joke. ay bakit joke ko lang nga din bagay sureng mo yan sureng bagay sureng bagay